El mafioso. El Gabriel. Ándale, qué lindo. La vez que vomité con... Pues cuando iban, que fuimos a cenar burrito, ¿te acuerdas? Pues pero parece ya vomitado como 5 veces, güey. Hoy no. Son los peores, güey. Pero casi, güey. Ni mi jefa, güey. Vamos al otro cuarto, que ya no mames, güey. No mames, güey, no. Sigue roncando, güey. No, a mi casa a pie, güey. Vale, güey. Así le hacemos, güey. No te creas. Ah, que roncan ya.